Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Elsa, di nakman pakibibiyangan iti biyag ko, ha? Ha? Saan tapay nga gasawa nga man nakibiyang kalaunay? Gaputa na patag ka kanyak, Marlon. Kaayan-ayat ka. Iso a natural. Bagaan ka no adati saan anasaya at nga aramidam. Abay, dakasak ayat na tapno ibagam tekas ta kanya, ha? Ay, Jak kaya ti mabibiyangan, Elsa, ha? Iso nga ulitak timbagak. Di na kon pakibibiyangan. Aramidak ti kayat ko. ala, wanan Marlon. Aramidam ti kayat mo man. Ta saan ka apakibiyangan? Kat aramidak mat ti kayat ko. Kat pangaasim ta dinak pakibiyangan. Ay na, nalabos mo tender aramidam iti kaayan ayat mo si ka Marlon. Apay ka di manin, nana. Naamwak ti imbagbagam kan kwa na. Ay na, awan kit di ati amom. Ay na, jak nga rod kayat apakibibiyangan nak nanang. San kami pangagasawa? Madlawa man nakibiyang launay. Gaputa kayat nakangayali ka. Napatag ka kan kwa na. Iso adil-dil lawon na ka. No adatar aramidam amay kaniwas. Ay, nagpapadaan nyo amin aman nakibiyang. Kas itinako na kanak ko. Napatag ka na kami. Iso apakibiyangan na ka. Gaputa saan mi akayat ama isagmak ka. Kasmat itimbagak nanang. Amok da gitar aramidag. Iso asan arumbang apakibiyangan da. Naibos ka rin darakin pulutan, Herman. Wanya raw, Marlon. Ay, umutang tamaya dito. Ay, wala. Sana balay. Tawa mo ti utang ta sana nabayadan. Husto ka, Barts. Good payer tama ta. Kasano no agsubang kayo manan ni Tinobiam, pare. Gapoy ti panagin inom mo. Binagak ni Elsa. At di na kong pakibibiyangan, Barts. Kinunak at dinak unay pakibiyangan. Gaputa saan kami paimot nga gasawa? Anya. Kasi no maupay ti kaya nayat mo. Kaya makiwin na swasking ka, pare. Daking ko na dito na. Sa nabali ta lalaki, Parts. Agbiro ak mo rin natin sa bali dita. Elsa, balasang ko. At da ka di kahit yung ibaga, nana. Madamag ko man ang balasang ko. Anak ko ni Marlon. Ngamparikot ko ti kinamamartak na. Kat kayat ko adamagan no talaga nga ison ti kapkap na kam. Uwan, nana. Ado ti mang dilaw kanyak. Gaputa apay ka no, nga isupay laang ti inayat ko. Kat mamartak mat. Idinto ta nakaadalak. Day tangarod ko ti aday ti panunot ko, balasang ko. Napatag kanyak ni Marlon, nana. Iso aka ilalaak. Kaya't kung ngayali ka, barang adda ti pagbaliwan na, ngam dinak mo't denggan. Ay, day tangarod ko at balasang ko. No bagbaga, siyak pa'y tiungtan na. Ay, anyan ni Marlon, aya. No anya launay ti raman ti arak, adi na maliklikan. Sakit ka na yun na nga ibaga. Adyak ka no pakibibiyangan. Kastamot laang ti kanayon na nga ibaga kanyak. Ngam uray day ta ti kanayon na nga ibaga. Kanayon ko adilawan ti panagbarbartek na.
nag-text kanyak, Marlon. Kan apay adi mo sungbatan dagiti awag ko kan ka. Nukas jay, amomon ama kumikumak. Apay, anyat inaramid mo ka di. Tadi mo nasangot ti oray laag text ko sagpaminsan. Apay, NBI kaya, tapno imbestigaran ng Elsa. Anya? Kinunakmat kin ka, di nakpakibibiyangan. Aramidag ti kayat ko, kat aramidag mat ti kayat mo. Agayan ayat ta, Marlon. Kat anyat sirbi ti relasyon ta. No saan ta akailalaan ti tunggal maysa? Ay, ayat dita. Anya? No kasta, di nak ay ayatan. Iso ka di nga ure anyat ibagbaka kat di nak ikan ka, no? Ha? Sungbatan nak, Marlon! Sungbatan nak! Elsa. Saan ka ama kasungbat? Kaya't na asawan, kat ubaw ti panagayat mo kanya. Isuan na sa isayaat nga rod, no ipay kun ti wayawayam. Tapno biro kam no anya ti husto akayat mong aramidan iti biyag mo. Nana, nagwinaswas kaming kini Marlon. Anya? Jakon maanusan ti aramid na, Nana. Kan mariknak, adi nak kailalaan. Isu akinunak, nasaysaya atin no agwinaswas kami. Tapno biro kan na, no anya at talaga ti kayat na nga aramidan iti biyag na. Ay, anyan ni Marlon. Sinayang nakabalasan ko. Sapay si kakumati kayat kong agbalin amanugang. Napatag kayo matan kanyak, Nana. Ngamawan ti mabalin ko, no di na kun kayat ni Marlon. Ay, sapay ko mga rood na makabirok ka iti lalaki akasken ka iti ugali, balasang ko. Agyaman ak unay, Nana. Kat saan kayong agdanag? Gaputa saan kayong tupulos amalipatan. Sinayang mo ni Elsa, Marlon. Di ka katagyaman ta inayat na ka. Anya? Napintas, nasingpet kandi adal. Adayo anasimsim pati biyag na numaidiligkan ka. Ngamanya pa'y lati sa pulam kan ko ana. Man nakibiyang launay, iso ti jacket king ko ana. Anya? Salamalin ana. Gaputad naman ti kayan ayat ko, ni Christy. Nagpintas ni Christy nanang. Anya? Insukat mo adagos? Ay kawana nanang. Apay, kapoy dito anak yo aya. Ay naanak ko, pangaasim ko ma. Isimpamon tibiyag mo. Bumakbakit akon. Katyak kayat akadayo nak nga agkonsumisyon kan ka. Elsa, si kamot gam data. Marlon? Kat kumusta ka nga eh? No siyak ti damagam. Adan sa bahala no biyak. Isong agsapol kamot tiniti sa bali. Talaga ka di? Nga awan ti amom nga aramidan? No di ti mang pasakit kanyak, Marlon? Saan kamot apada? Tapno ibagam amang sapulak matan iti baro nga ayat? Ha? Amok nga imbabakla unay ti dignidad ko. Gaputa sa anak ang makamove on iti napalabas ta. Ngamjak mo't mapabasol ti bagik. Gaputa si katinang isuro kanyak nga agayat. Ngam si kaamat gayam ti mang pasakit kanyak. Anya? Ngam ala sana bali. Amok ang makalipat akto. Kat sapay ko ma, tanaragsak kamatan iti biyag mo. Pangaasim ko, Mamot Marlon. Likli ka mong dagiti gagayim mo. Ang mga numapasubo ka no iso dati kanayon mo asurutan. Ay,
Nagpapadaan nyo ay ababay. Day tala makibibiyang itibiyag ko amu yung aramidan. Gaputa na patag ka kanyak, Marlon. Yak kayak ama isagmak ka. Amok tar aramidag. Amok aliklikan ti dagas. Nanadakmat Uray ka sa no ti panaganad mo. No ti barkada asungsong. Na asidaglantakan ka ti paggan. Iso apang asim at kumatag panunot ka. Nagatulaki di nasasawam. Pangaasim, Marlon. Imbes asayangam ti panawon mo iti nakibarbarkadam. Manggad ka kiti. Ay na, Huston Kriste. Nabanugan ti lapayag ko adumdumngag kalagi ti nakadadong ay bagbagam. Ay, makaamu ka nga rodan, Marlon. Makaamukan iti biyag mo. Sigurado kayo ka di? Mapantayo di sentro. Uwin ko naklangarodan, pare. Mapantayo mo uminom iti bar. Mayat ngagpaiso dito. Iso nga rod akinunak mapantayo, pare Marlon. Manulang ti kwartak dito parts. Sana parekot na ita. Iso nga rod nga datigay iyam tayo manager. Uwana niya. Mabarbar tayo parts. Sana bale. Takabalang pa yung timag na, pare. Sa bagay matkid diya, parts. Daitan ti bagbagakan ka, anak ko. No impangag na kumaiti. Saan ka na ipasungal-ngal iti gulo? Nanang, pag-aasyo tutulungan na kuma. Kaya't ti mabalon. Diya mo, no niya teramida. Amumat ngawan nagatala. Iso adya ka mo teramida. Pag-aasyo nanang. Awagan yun, Uncle Armando, tagpatulong tayo kinkwa na. Nanang, unti basol ko. Pinanawan dagiti kakatwag. Kaputa dyan kung kabagilan ti bagik. Isusyak ti na pabasol. Ala, bayaman ako. Mapanak ijay balay ni ulitag mo. Tamapan ko damagan noan niya ti aramidan tayo. Dayta ko man ti pagnakmamarlon. Namin anon ang binagbagan ka. Ngamawan matapulos ni ipangag mo. Christy. Saan ka di nga umdas dagiti pamagbagakan ka? Dagiti pamagbagan ni nanang mo. Awan ka di apulos ti simmagsak di ta panunot mo. Napasubok lang, Christy. Awan ti basol ko. Dayta ti kanayon ko nga ibagakan ka. Pilyum anaimbag dagiti pakigayam am. Tama nga no isuda ti mangirubukan ka. Kat pimayso ti bagbag. Huwag nga rod. Di talaga mamiris ko. Pangasim tapakawalan na kumatulungan lahat. Diya ka bumaylon. Ngam kasla maumuma akon iti dayit ng aramidam. Anyo? Ngamala. Asikasumpay day taparikot mo nga umuna. Sakbay a panunutam ti may papan ka data. Dakkel agulo tinakaipasungal ngalam. Kayso ano dagsan mat tiin ka sudakin ka, Marlon. Anggal, anya ti plano mita. Pangasim, Anggal. Tulungan na kumaha. Ikarik nga pa man amarisot na ito parikot. Agbalbaliw ako, Anggal. Sapay ko mga ron, tagbaliw kan, Marlon.
panunutem abo makbaketan ti inam. Masika ko magin ko na. Di mo ik-ikan iti pagkonsumisyonan na. Agtrabaho ka. Tas ika ti manggen para iti masapsapul yung agin na. Tas saan narumbeng asika ti bibiyagan na. Wananggal, ikarik dayta. Ala, di ka matanagan. Kasaritak ti kayim ko nga abogado. Taiso, timang tulong ken ka. Dismiss ti kasom, Marlon Sanchez. Gaputawan mo tinay parangda nga ebidensya kan ka. Jaklaim pagarap. Asi kagayam tigayim na angkel kong abogado ang nagpatulungan na. May sa kagayaman nga atorne. Atorne Elsa. Elsa latan, Marlon. Jaklaim ti formal launay. Ay na. Jakmat impagarop asi kagayam ti ibagbaga na akaanakan na anay pasubo iti may sa agulo. Wan Elsa, inrubo nakdag iti kagayim ko ang nagtaltal ka kiti kastaunay. Sabay ko matapagadalam da ito yung anapasamak iti biyag mo, Marlon. Agbalbaliw kan. Tapno agtal namot tan ti biyag mo. Wan Elsa, dakkel tinapidot kong adal iti daytoy kapadasak. Kit ulit agmarintag yaman ken ka, Elsa. Inaramid ko lang ti trabaho. Kan gapot aggayam kami matan kini Uncle Armando. Gapot akasla ison ti tatang ko. Kan maysa, adamot nagkakaduan tayo, oray kaskasano. Agagayam tayo lata, iso nga agtitinulong tayo. Awanan tayo mo nga iba ka. No di, agyamanak, Elsa. Awanan yaman na, Marlon. Kat ala tangay nalpasan ti saritaan tayo. Umuna akon. Taagor oray ti asawak kan ti anak ko. Lukusta. Adan asawa ken anak mo. Wan Marlon. Adan asawak kan adamot ti may isang anak ko. Iso asik ha? Agbalbaliw kan. Kan mangbukal kamatan iti bukod mo a pamilya. Nalaos tibain ko kin Elsa, nanang. Oray siyak nga rod, anak ko. Kita man ti pasamak. Kaayan ayat mo iti akanayon mo nga apaan. Ngam isumat gayam ti mangtulong kan ka. Un nga rod, nanang. Kat sa apay kumatag balbaliw kan, Marlon. Pang-asim. Day talaang tikid dawakan ka, anak ko. Wala na. Agbalbaliw ako. Kat may sa tinaadaw ko nga adal iti dahi pasamak iti biyak ko. Rumbang gayam. Nga muta ti dumgag iti pamagbaga. Dumngag iti pamagbaga, taday tati makatulong tapno mailiklik iti sulisog adumtang iti biyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.